Let's do it! Нужна небольшая помощь, наверное. Может, нет, не надо. Отоваки лазая? Ялла, ашан цавур. Стенка ротари. Проходишь, ты будешь смотреть сам. Она ротарива. Не забудь уйти на правую стенку потом. Окей, да? تدلجت الصراحة. طبعا الرحلة تقريبا 15 دقيقة ربع ساعة من فوق الجبل تم الإقلاع والنزلة بتكون تحت هناك صوب وادي down.